Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'aw November ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh ehˉ shehˆ hpehꞈ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh ehˉ shehˆ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ shehˆ ceuˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ jeˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le g'aꞈ ca ve yoˬ. Yehˬ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ hpaˍ, tcuhˉ hk'eu shi hk'eu teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ meh bvuhˬ k'o bvuhˬ ve hk'e le, yawˇ ve brand tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve တံဆိပ် htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hinˉ awˬ meunˍ shehˉ hk'a gaˬ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ a shu g'a le k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh, kanˉ g'a hteꞈ te leh, paw sha ve, paw sha tuˬ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi, awˬ laˬ awˬ laˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ laˇ, awˬ chiˇ laˬ awˬ chiˇ laˬ hk'aˆ ve mawˬ tawˍ kaˇ laˇ, awˬ laˬ awˬ laˬ g'a vuiˬ ve ngaˬ hui ve tcuhˉ hk'eu hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ laˇ, chi teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. Hpu cawˬ k'o vuiˬ g'a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ. Hpu cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ company awˬ hk'aw lo, company awˬ hk'aw lo kanˉ te ve pa taw, yawˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ taˆ la leh, hpu shi cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh htaꞈ yawˇ vuiˬ ciˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa a ciˉ, teˇ ha pa a ciˉ awˬ hpfuhˇ g'a k'awꞈ keu hk'awꞈ tuˬ ve, shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a keu peuˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ toˆ piˇ-a leh, chi leh k'awꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve yoˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ, awˬ g'euˆ kaꞈ ba jaˇ, g'euˆ ehˍ yeˬ te k'o nyi ma kaꞈ sha jaˇ. Chi ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ la leh, yawˇ ve aˉ k'aꞈ lo yawˇ kaˇ cheꞈ g'aꞈ teh sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ hpehˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Miˇ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ jaˇ awˬ liꞈ guiˇ chehˇ ve, liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ awˬ pa ve kaˇ daꞈ jaˇ ve, awˬ pa awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ chehˇ leh, sho taˍ ehˉ yuˬ leh kaˇ chi hk'e te guiˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ pa chi bon jaˇ pon htoˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le chi, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nawˬ maˇ shiˍ ve laˇ. Hpu chi ma ma nawˬ hk'awꞈ ceh te ve le, htaꞈ ma dawˇ chehˇ k'a te ve le k'oˆ leh, hpaw nawˬ hk'e ceh hko ve laꞈ sheh hk'oˆ k'oˆ leh, aˉ taˍ yuˬ leh laꞈ sheh dawˆ piˇ ve. Yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw laꞈ sheh nuˇ jaˇ. Yawˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw dawˆ hehˇ jaˇ leh, laꞈ sheh chi teˇ hpaˍ chi hteh ve law ceˇ. Maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, yaˇ chi maˇ hpehꞈ-oˬ, hawˍ jaˇ-oˬ, laꞈ sheh hteh-oˬ. Clinic mehˆ k'o hospital siˉ yoˬ lo k'o yuˬ k'ai leh ca nyi dawˆ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'awˇ kuˬ ehˉ teˇ hpaˍ hteh-oˬ law ceˇ. Awˬ g'awˇ kuˬ ehˉ hteh ve tiˉ k'o awˬ caˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cheˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ sheh lehˬ yawˇ teˇ co-e liꞈ bvuhꞈ tuˬ ve hk'e te yuˬ tuˬ ve te maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ pa chi oˇ teˇ hkui chaw hkawˇ nawˇ la po htoˇ ve, ngaˬ meh yaˇ hk'a ceh jawꞈ leh hk'e ceh te piˇ ve law. Pa taw ngaˬ meh yaˇ chi hk'e te jawꞈ ve leh tehꞈ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, maˇ mi-oˬ naˉ yawˇ yaˇ naˍ jaˇ ve laꞈ sheh maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e te leh yawˇ siˉ yoˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve htaˇ, yawˇ kaˇ yaˇ paˍ bvuhꞈ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te kuiˉ-awˬ naˬ tawˇ ca k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, I love you, Daddy. Ngaˬ pa htaꞈ, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh bvuhꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, nyi ma shiˍ hkoˇ suh la yoˬ ceˇ. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ suh caˍ naˍ caˍ te dawˆ piˇ ve, htoꞈ ma ve le. Yaˇ aꞈ kehˉ yawˇ ve mawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve ngaˬ hui haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaˇ maˇ htawˇ tcuh, yaˇ maˇ piˇ, yaˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ teh ve, ngaˬ hui ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui ve phone, ngaˬ hui ve laptop htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ ve hk'aw yehˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ca htawˇ laˇ k'o, beuꞈ ve taˇ htawˇ chi ve nawˬ taˇ te k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yaˇ aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ meh mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui ve mawˇ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui vuiˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve piˇ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve lehˬ ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon haꞈ maˇ bvuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, kawˆ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ laˇ maˇ g'a hpehꞈ, caˇ lawˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ, ko caˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Laˇ k'oˆ ve chaw cheꞈ la ve, laˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw awˬ pa awˬ e awˬ pon go hk'e le, mvuhˇ hpe taˆ e maˇ gaˬ k'o, awˬ pa yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ awˬ pa awˬ e awˬ pon go g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o yehˬ teˇ yehˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ jaˇ lo caˇ lawˬ teˇ hpaˍ maˇ te kuiˬ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ ko caw ko taˍ leh awˬ bon te piˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ, cawˬ g'a hpehꞈ piˇ ve k'o, g'a dawˇ hkiˇ ve nyi ma haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ aˉ g'uiˬ ha hk'a lehˬ baˬ laˇ ve hk'awꞈ laˇ ve cawˬ hk'e le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le chaw yawˇ hk'aw yawˇ ca hpehꞈ la g'a tuˬ laˇ k'o, maˇ hpehꞈ la g'a. Chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ leh, awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ ve maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo hu uiˍ ve maˇ heˆ k'o, hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi paw la htaˇ te leh hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ na ve chi awˬ e geh daꞈ ve awˬ ceuˬ henˇ yuˬ g'a ve yawˇ awˬ e geh chehˇ maˇ ve pa taw, awˬ e ve cuˉ dawˬ ve pa taw, hkawꞈ hk'awꞈ te 14 hk'awꞈ gaˬ lehˬ, yawˇ k'ai puiˉ laˬ puiˉ pa taw, awˬ hpaˇ k'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh, hkawꞈ hk'awꞈ te 14 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ pa geh henˇ yuˬ g'a ve yoˬ ceˇ. 14 hk'awꞈ te 18 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ k'o lehˬ, awˬ pa geh g'aꞈ maˇ henˇ, awˬ e geh maˇ henˇ, oˇ yawˇ k'ai gaˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh tiˉ henˇ k'ai ve pa taw yuˬ tiˍ maˇ g'a-oˬ. Hkui sheh hpeh tiˍ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh, awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te piˇ leh, ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ k'o, awˬ hkuiˉ caˆ te leh awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˇ awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw awˬ yaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ awˬ co-e htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍnaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo lawˬ taˍ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ lehˬ G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ hteh, hk'awꞈ nawˉ paiˍ leh k'awꞈ hteh suh ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ teˇ, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ g'a ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ tiˉ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hehnˇ chaweh maˇ maˍ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ lehˬ, yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ nyiˇ behˇ piˇ ve, Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ chaw Aˍmaˍnoˍ chi htaꞈ awˬ pa lehˬ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ jawꞈ leh hk'a dehꞈ maˍ tuˬ dawˇ ve, beuꞈ piˇ ve ceh, a yiˇ maˇ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ caˍ caˍ gaˬ taˍ ve, a shu aꞈ cha ve le. Awˬ pa Daˍviˆ yaˇ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hehnˇ chaweh maˇ te maˍ, gawˇ taˍ yuˬ a leh maˇ maˍ. Haiˬ luˬ k'ai tuˬ, yaˇ htaꞈ luˬ tcuh gaˇ k'o taˇ maˍ taˇ sheˆ tehꞈ k'oˆ ve law taw naˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ leh g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ heuˆ gaˇ gaˇ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw g'a ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui ve awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yoˬ mehˍ. Teˇ nyi le teˇ haˉ le awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ piˇ. Yaˇ paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ, bon naꞈ piˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ tehꞈ, nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ hk'a dehꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hu uiˍ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'aw lo cawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw lo cawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ceh dawˇ nyi leh te ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to teˇ to ma awˬ g'aˇ yuˬ leh te ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve Japan mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca te ve yoˬ. Japan mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shu ceˬ te ve yoˬ. Hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hpu hk'a biˇ g'a leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o maˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'awꞈ te leh shu mvuhˇmiˬ lo kanˉ te leh k'awꞈ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ le. Mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ gaˇ ve pa taw, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh k'awꞈ vuiˬ ciˇ ve yoˬ. Kaˇ oˇ ve chi a shu te ve le. Japan chaw te ve. Cawˇ kaˇ oˇ ve kaꞈ Japan chaw k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yehˬ te ve mawˇ teˇ hk'a peuˬ a shu mvuhˇmiˬ la shu tiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ to te ve awˬ g'aˇ lehˬ hk'aˬ ma g'a k'aꞈ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o uˉ nawˬ nehˆ te ve aꞈ maˇ g'a le. Uˉ nawˬ nehˆ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ a shaꞈ teꞈ sha jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaꞈ ve chiˇ ve haiˬ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˇ loꞈ la tcuhˉ. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ te tawˆ la tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tcuh piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ maˇ maˇ g'aw ve chaw lehˬ, mehˆ shiˍ k'ehˬ chaweh hpaw g'a ve naˍ paw vuiˇ vuiˇ kaˇ ve, awˬ to maˇ k'ai gaˬ g'aꞈ mvuhˇ caw miˬ caw ve hk'e le, guiˇ toˇ ve hk'e hpehꞈ g'a chehˇ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve, nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la tcuh laˇ ve, ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ yehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, truck kaˇ lonˉ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ chi awˬ hk'aw chaw g'uˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve siˉ yoˬ awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ g'a yuˬ k'oˍ ve. Teˇ pawˆ hk'e gaˬ leh chaw g'uˇ siˉ yoˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yuˬ k'oˍ aˉ leh tawˆ la leh awˬ hpeꞈ lo yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ceh tiˉ sheˍ. Yawˇ ve kaˇ gaˇ yaw pawˍ e laˇ ve ceˇ. Kaˇ gaˇ yaw pawˍ e laˇ ve pa taw, yawˇ chi kaˇ gaˇ yaw k'ehˆ pa te leh kaˇ gaˇ yaw htaꞈ awˬ sheh teˇ hpaˍ k'ehˆ leh teh a ve. Oˇ ve teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve teh ve awˬ sheh chi awˬ lo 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 ce lo ce leh, iˉ kaˆ uiˍ hk'aˇ paˇ awˬ pa taw iˉ kaˆ uiˍ hk'aˇ hk'awꞈ lo ce uiˍ law ceˇ. Gaˇ yaw k'ehˆ g'a leh teˇ maˬ k'awꞈ tcuhˉ te htaˇ chaw suhˉ keu tuˬ ve awˬ sheh ca maˇ g'a-o. Iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ kaꞈ g'awˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ-o. Ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te g'aꞈ k'ai tuˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw g'uˇ suhˉ yoˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve k'o, htoꞈ ma te chehˇ le nawˬ k'o, chaw kaˇ gaˇ yaw k'ehˆ leh tcuhˉ a ve awˬ hk'aw lo, awˬ sheh chaw k'ehˆ teh a ve chaw, mawˇ uiˍ hk'aˇ k'awꞈ hk'aw ce luꞈ leh gaˆ g'awˆ ve kaꞈ maˇ mawˬ k'o, po htoˇ po htoˇ nawˬ mehˆ hk'e ceh ceh kaꞈ k'aˍ law, nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ yehˇ law k'o, chaw g'uˇ suhˉ yoˬ chehˇ ve chaw yawˇ htaꞈ k'aˍ law k'oˆ laˇ ve pa taw yawˇ hkanˍ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ yehˬ maˇ cawˬ ve awˬ k'oˆ ve, a lo nawˬ kaˇ gaˇ yaw vuˇ suhˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve mehˆ laˇ. Kaˇ gaˇ yaw teˇ maˬ ve awˬ sheh teˇ maˬ ceh nawˬ suhˉ yuˬ-ehˍ, vuˇ suhˍ ve laꞈ shaˉ laꞈ mehˍ ve hk'awꞈ nawˉ ve chi ma ma ve a ceh suhˉ yuˬ leh, kaˇ gaˇ yaw chi teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ suhˉ keu-ehˍ. Gaˇ yaw teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ sheh teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ cawˬ ve a, yaꞈ k'aw vuiˇ vuiˇ maˇ k'ai kaꞈ, nawˬ chi awˬ sheh teˇ maˬ ceh k'awˇ a ve chi a, nawˬ kaˇ chi a g'aꞈ leh oˇ, kaˇ awˬ sheh hawˉ kuiˬ hk'a gaˬ g'aꞈ k'ai g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'o, oˇ ve htaˇ chi hpaˇ ceh cheˇ k'ai naˉ yoˬ law tehꞈ, po htoˇ nawˬ mehˆ g'uˇ a ve kaꞈ, chi hk'e kaꞈ shiˍ a law le k'o, ngaˬ awˬ g'uˇ leh suhˉ yoˬ ceh laˬ ve ngaˬ uˉ nawˬ nehˆ yehˇ ve nawˬ kaˇ g'aꞈ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ maˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Hk'aˬ ve daꞈ ve le, hk'aˬ ve cawˇ ve le. Dawˇ nyi te puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve uˉ nawˬ nehˆ chi kanˉ maˇ te. Kanˉ maˇ te pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te ve le. Shu chi hk'e te caˇ mawˬ k'o chi hk'e te g'aꞈ te caˇ ve, shu oˇ hk'e te hawˇ mawˬ k'o chi hk'e te g'aꞈ hawˇ ve, shu hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ te ve pa taw uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve, maˇ te tawˆ puiˉ, maˇ dawˇ nyi puiˉ, uˉ nawˬ nehˆ kanˉ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Uˉ nawˬ nehˆ kanˉ maˇ te k'oˆ chaw htaꞈ pa taw le k'o, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, chi ve yoˬ mehˍ, oˇ ve yoˬ mehˍ ceh tiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a ve naˆ g'a hkanˍ ve pa taw yoˬ. Liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ dawˇ nyi tcuh laˇ. Chi ve g'aw, chi ve g'aw tawˇ k'o peuˬ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ ve, g'aw tawˇ ve ceh tiˉ te leh uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ dawˇ peu dawˇ k'awꞈ maˇ te ve, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ nyi ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve uˉ nawˬ nehˆ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ hawˉ yehˬ lonˉ te ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ lonˉ te ve maˇ k'oˆ, htaꞈ tuˬ dawˆ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ chi shuiˉ tuˬ, suhˉ tcuhˉ tuˬ, ceh tiˉ yawˇ hk'a peu-eˬ te taˍ ve htaꞈ pa taw, htaꞈ tuˬ dawˆ hkawˇ maˇ kaˇ kaꞈ yehˬ lonˉ te peuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw uˉ nawˬ nehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, uˉ nawˬ nehˆ daꞈ ve chaw lehˬ a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ. Uˉ nawˬ nehˆ maˇ daꞈ ve chaw lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpeˆ dawˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ lehˬ ngaˬ hui ve co ha hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 12:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ awˬ to suh laˇ k'o, awˬ to miˬguiˬ jeˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Paw la ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, suh ve awˬ nyi cawˬ ve, paw nyi paw haˉ htaꞈ shiˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui paw nyi te g'a ve yaꞈ hk'aˇ, suh nyi suh haˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Suh nyi suh haˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ teˇ hkui suh tuˬ le, hk'aˬ teˇ yanˇ suh tuˬ le, a shu kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Caˇ maˇ cawˇ k'o teˇ peu-eˬ yoˬ. K'ai maˇ cawˇ kaꞈ teˇ piˍ-eˬ yoˬ. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ pa k'ai puiˉ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ leh ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha awˬ pon a yeˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve co ha sho k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le ce. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ. Oˇ hk'e te k'o, co ha co tiꞈ ha tiꞈ shiˉ uˉ tcuhˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, co ha kaꞈ taˇ shonˇ tcuh le. Uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ taˇ luˬ tcuh. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ taˇ gaˬ tcuh. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laꞈ shawnˍ chi ve shehˆ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon g'a shiˉ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ taˇ hk'a gaˬ, nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh hu uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ g'aw nyiˇ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Bawˬ ve chaw maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇ kaˆ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ, teˇ g'aw nyiˇ teˇ ceuˬ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ teˇ naꞈ dawˇ nyi leh te puiˉ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha chi leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, co ha awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ mehˍ. Hpu shi cawˬ maˇ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon kaꞈ kanˉ g'a te ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha piˇ laˇ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha piˇ laˇ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ puiˉ sheˆ piˇ puiˉ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ sha ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Kehˉ leuˉ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve co ha teˇ maˬ maˇ luˬ maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ a shaꞈ hoꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te leh ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hkeuꞈ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ g'a te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a sha sha g'a te ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ga piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ sheˍ. Miˬguiˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tiꞈ taˍ ve co ha teˇ maˬ le le ponˬ k'ai hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ chiˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha piˇ-oˆ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve, a shu yawˇ yehˬ k'aw maˇ k'oˆ, suhˉ yoˬ maˇ k'oˆ, zuhꞈ taˍ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, k'awꞈ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ pa htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, a g'awˇ ve ngaˬ maˇ g'a hkanˍ, g'awˇ daꞈ ve hk'a ca kuiˬ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ ve yoˬ. G'awˇ leh ve iˉ kaˆ paˍ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, teˇ maˇ cawˇ, teˇ maˇ cawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaꞈ chehˇ ve, caˇ paˍ mehˆ suhˍ haw leh ngaˬ awˬ bon ca tuˬ, yawˇ gu ve awˬ k'oˍ htaˇ maˇ shehˍ ve, ngaˬ ve kawˆ chi biˇ sheˍ chehˇ.